Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a mungkan, anhte a mungdan, anhte nga ai ndai lamu ga gaw lani hte lani hten za wa na, lani hte lani n shawp ai, n hkru ai amu ni law wa na, ngu na mungga hta tsun da ngut chyalu re. Dai majaw anhte hpa di na, gara hku asak hkrung na, mungga hta ngai hte rau sha matut na n-gun jawm la ga. Dai gaw Chyum laika hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 24 kaji 10 kaw na 13 du hkra hpe hti mayu ai. Dai shaloi e masha law law myit kataw wa nna, shada da ap kau ai hte, shada da n dawng n wam na mara ai. Masu ai myihtoi law law mung paw pru nna, law law hpe lam shadam na mu ai. Tara tawt lai ai amu law wa na majaw, masha law law a tsawra ai myit kawp mat na ra ai. Rai timung, jahtum du hkra shakut sharang ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungkan ga gaw Madu Yesu Hkristu tsun da sai hte maren, lani hte lani yak hkak ai, jam jau ai, majan nhpan ni law wa na, tsinyam tsindam ni law wa na, ana ahkya ni law wa na, shada da ngai hte ngai, nang shoi ngai sha ga li ga law, n ju n dawng ai lam ni law wa na, grau sawng ai gaw tsawra myit kawp wa na, mungga hta tsun da ngut chyalu rai nga ai. Dai majaw, dai ni ning re ai mabyin tsinyam kata hta, dai tsawra myit kawp ai hta, tsawra myit hkyet mat wa ai masha gaw, nang ngai n lawm na matu, mungga hta anhte sadi sahka let asak hkrung nga ga. Ga baw hku na gaw, jahtum du hkra ngu ai ga baw hta anhte mungga hta n-gun jawm la ga. Dai gaw, ndai gaw yu ai shaloi Madu Yesu Hkristu mungkan ga kaw na nga ai ahkying aten hta shi tsun da ai mabyin re. Dai gaw, hpang jahtum ninghtoi ngu nga na, Madu Yesu Hkristu kamsham ai ni hpe e woi la ai aten nga na, dai majaw ndai aten du wa yang, gara hku byin wa na ngu ai lam ni hpe Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga kaw naw nga ai aten hta, shi a n-gup kaw na shi shapraw nna shi tsun da lam ni re. Dai gaw, ndai gaw tsun ai, hpang jahtum na nhtoi du wa shaloi, Madu Yesu Hkristu kamsham ai kashu kasha ni hpe woi la na matu aten ni wa shaloi, aten du wa shaloi, majan ni byin wa na, amyu langai hte langai n ju n dawng ai lam ni, ga li ga law nga lam ni, law law byin wa na, masa lam gara hku byin wa na ngu ai lam ni hpe yawng shi gaw tsun da ngut chyalu re. Dai gaw, ndai gaw mung hpa tsun ai ta ngu shaloi, dai shaloi masha law law myit kataw wa nna, shada da ap kau ai hte, shada n dawng n wam na mara ai. Dai jahtum ninghtoi du wa shaloi da, masha law law gaw myit kataw wa nna, masha law law myit kataw wa, dai gaw ning re myit kataw ai shara kaw mung nang ngai anhte n lawm na matu ahkyak ai. Hpa majaw ta, kamsham ai kashu kasha ni gaw Karai Kasang hta n-gun la nga na matu, Karai Kasang hta manoi ai lam n nga, Karai Kasang hta n-gun la lam n nga yang, ndai myit kataw ai shara kaw nang ngai lawm na sha re. Shada da n dawng n wam na mara ai, shada da langai hte langai n ju n dawng ai lam ni byin wa na, dai ni ndai masa lam ni anhte a makau grup yin hta law law mu mada wa sai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsun da ai lam ni, dai ni byin taw nga sai re, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, nang ngai jahtum du hkra sadi dung na matu, jahtum du hkra dai tsawra myit hta tsap na matu grai ahkyak ai. Dai gaw masha law law gaw, wa hkrang gaw myit kataw mat chye ai, shada da ngai hte ngai n dawng n wam mat chye ai, n ju n dawng ai lam ni byin wa chye. Dai majaw, dai ni mungkan hta tsun da, anhte hpe shadum da ai gaw, masha law law gaw myit kataw na re. Rai timung, jahtum du hkra shakut sharang ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na, dai majaw anhte shakut sharang ai jahtum du hkra shakut sharang na matu re. Tsawra myit hta shakut sharang na matu, shakut sharang ai ngu shaloi gaw, grai pyaw ai majaw n rai nga, yak hkak ai lam ni law law nga na re. Rai timung, Madu tsun mayu ai lam gaw, mungga hta anhte hpe tsun mayu ai lam gaw, kaning re ai mayak manghkang ni du wa rai timung, tsawra myit n yawm ai sha, makam n yawm ai sha, jahtum du hkra shakut sharang nga na hpe tsun da nga ai. Dai mung dai jahtum du hkra shakut sharang let tsap nga lu na matu gaw, anhte a n-gun gaw dai Madu Karai Kasang Yehowa sha rai nga ai. Dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw anhte na n-gun re. Myihtoi masu ni mung law law paw pru wa na re. Dai ni byin taw nga sai, myihtoi masu ngu ai shaloi gaw, magam kun ni hpe sha tsun ai re. Dai gaw magam kun ni ngu ai shaloi, Karai Kasang a tengman ai mungga hku n re ai sha, makam jashut ni, mungga jashut ni hpe hkaw ai tsun ai. Karai Kasang a tsun da ai mungga lam hku n re ai sha, tinang myit ra ai hku na hkaw tsun ai ni, tinang kam ai hku na lachyum shaw la ai ni, ning re ai ni hpe tsun ai re. Myihtoi masu ni, masu sha nga ai. Dai ni makau karin hta ning re ai mabyin ni mung anhte law law mu lu ai. Law law nga ai, ya mung grau pyi naw jat wa sai. Dai majaw kamsham ai anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e jet ai makam hpe anhte manoi nga na matu, anhte hta ra nga ai. Dai majaw dai myihtoi masu ni law law kaw baw pru wa nna, law law hpe lam shadam kau na re. Dai majaw, ndai law law hpe lam shadam kau ai gaw, nang ngai n lawm na matu ahkyak ai. Nang ngai ndai lam shadam ai gaw n lawm na matu gaw, tengman ai mungga ngu ai dai Madu Yesu Hkristu hta jahtum du hkra, anhte manoi nga ra ai re. Dai jahtum du hkra anhte shakut sharang let, dai Madu hta manoi nga ra ai re. Madu na mung hpa tsun ai ta nga sha, tara tawt lai ai amu law wa na majaw, tara tawt lai ai amu, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai, tara tawt lai ai amu ni mung law law byin wa na re. Bai na gaw hpa ta, tara tawt lai ai amu ni law wa hte maren, tsawra ai myit ni mung kawp mat na ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang ngai lu da ai tsawra myit gaw kawp mat wa baw, hkyet mat wa baw, tsawra myit n rai u ga. Dai tsawra myit kawp mat ai hpan gaw nang ngai n lawm na matu ahkyak ai. Dai ni dai Karai Kasang a tsawra myit gaw galoi mung n hkyet ai, galoi mung n yawm ai, galoi mung n kawp ai tsawra myit re. Galoi mung dinglun tsawra nga ai. Galoi mung shi a tsawra myit gaw grin nga ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta e, anhte a myit yu na matu, n-gun la na matu, shading sharai la na matu gaw, anhte na asak hkrun lam hta, ngai hta, nang hta, tsawra ai myit yawm wa ai, tsawra ai myit kawp wa ai nga jang, anhte galoi mung dum ga, ndai tsawra myit gaw Karai Kasang a tsawra myit n re. Dai majaw Karai Kasang a tsawra myit gaw galoi mung n kawp ai, n hkyet ai, n htum ai tsawra myit re. Dai majaw jahtum du hkra, dai Karai Kasang a tsawra myit hta asak hkrung na matu re. Jahtum du hkra, galoi aten du hkra ta ngu shaloi, jahtum du hkra Karai Kasang a tsawra myit hta asak hkrung na, dai tsawra myit hpe galu kaba shangun na, dai tsawra myit hpe shangang shakang na matu re. Dai majaw, dai ni mungga hta anhte yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu tsun da ai lam, byin wa na lam ni hpe tsun da nga ai. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu tsun da ai lam ni yawng mahkra mung, dai ni anhte a makau grup yin hta byin taw nga sai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gara hku asak hkrung na, dai gaw, ning re ai mabyin hta hkrat sum mat ai, kataw mat ai gaw nang ngai n lawm u ga, nga ngai grin ai makam hta, dai tsawra myit hta asak hkrung let, lam shagu hta, Madu hta manoi nna, jahtum du hkra shakut sharang ai hte, jahtum du hkra dai tsawra myit hta asak hkrung na matu re. Dai majaw Karai Kasang hte galoi mung aten la ga, mungga hpe galoi mung anhte hkam la ga, Karai Kasang hte galoi mung anhte ga shaga ga. Karai Kasang hte matut mahkai n nga ai asak hkrun lam gaw, jahtum du hkra shakut sharang lu na n re. Karai Kasang hte matut mahkai n nga ai asak hkrun lam gaw, wa hkrang gaw, lam ka-ang gaw, myit kataw na ni law law rai mat na ra ai. Dai majaw, wa hkrang gaw, lam wa hkrang gaw, anhte myit n kataw u ga, anhte na asak hkrun lam ni hten mat ai kaw n rai u ga, tsawra myit yawm mat ai kaw nang ngai n lawm u ga, ngang grin ai tsawra myit Karai Kasang a mungga hta tsap nna, dai tsawra myit hte rau jahtum du hkra kaning re ai mabyin, kaning re ai yak hkak jam jau ai, kaning re ai tsin-yam tsindam du wa rai timung, dai ni anhte jahtum du hkra shakut sharang ai hte, anhte asak hkrung let, dai Madu hta manoi nga ga ngu na, dai hpaw mungga de kadun mi n-gun chyawm ai hkam la sai ni yawng hkra hte a ntsa hta, dai Chyoi Pra Wenyi a sharin achyin ai jahpaw jahprang la, jahpaw jahprang ai lam ni hpe matut na hkam la lu u ga, yawng a ntsa, Karai Kasang a chyeju tutnawng grin nga u ga.